Yéning né jani cai kelawan beli. Duk, kéto pawecanan Ida Anaké Agung. Ida Anaké Agung nang Mangdané cai kelawan beli. Ring dadi Gusti Patih. Padang kepatihan. Né jani pang sing nyén wit sangkaning cai kelawan beli. Mawinan kasangsal sapenangkilan, penangkilan Gusti Patih. Jalan, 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 Dut. Pandé betangkilin, uling kelod né. Sing kain tangkil né ke puri, kenapa ada kalian dani? Nah, jalan, jalan. Masih déwék dong, Dut. Gusti Patih, Dut, jalan, Dut. Ampun, ampun, dani Gusti Patih, Dut. Yén kéné-kéné, di depan ampul-ampul Karang Kepatihan né. Sing madaya nyén dani Gusti Patih sing mobil, Dut. Cang tetanduran idané, Dut. Boleh, Dut. Saja, di samping ampul-ampul puriné misi kayu sisih, kayu ulam. Patung gading, ing gading. Ing gading. Misi tongkong ada pembaran, Dut. Dut. Oh, cang ajak kasuksaran, tetanduran dani Gusti Patih, Dut. Itu, Dut. Sing madaya dani. Sing madaya. Ini keadaan puri. Karang Kepatihan né, dan setiap kita tampil ke puri ini. Né cirin dani Gusti Patih kan. Pegang mana rancang ini. Gajih tetap. Masuk sing kaén. Oh, arep pasti. Cek beli bingung kan. Kaén ada gegaén sing masuk. Ada gajih masuk. Ini aku bingung, kencang tadi parekan bingung. Gandung aku gitu. Pang sing wit sangkaning cai kelawan beli. Sep betul. Bedalan. Kan Gusti Patih. Yang jalan-jalan je tangkilin. Tangkilin, Dut. Jalan-jalan, Dut. Alih tongos. Masih déwék, masih déwék, tapi. Pinaging nawegang titiang Gusti Patih. Puniki titiang parekan saking Puri Pedang Tangkil. Yan kabilih gangkat durus, durus sampun paling Gusti mau. Inggih saya wakti Gusti. Tekan hidup Baskara Dipati sampun katurut durus palungguh Gusti Maungu sané mangkin. Igru. Ut. Ut. Riwau kareng saturan parikraka maka. Saja Karang Kepatihan. Saja, Dut. Rikala dané. Apan sira rikian mati. Wus rekep angrang raja sana. Bangun, bangun, Dut. Jering-jering. Pak, Pak. Ini dia. Ayo kita tunaning pariak. Nabdab ri pamijilan sira. Titiang sampun sayaga nyanggra sakala Gusti. Durus, durus, sané mangkin medal. Sang Hyang Sura. ring pamijilan sira duéné. Titiang sampun sayaga nonton sapunapi, Gusti. Inggih, titiang. Yan pinda-pinda ing ulun alungguh maring diri perlu katon Sang Hyang Sri. Ing nawegang titiang Gusti Patih. Pesan. Linggih irika ring gumi sapunapi. Yan kamanah antuk titiang. Tan bina kadi kawéntenan. Linggih Ida Sang Kalantaka mapalemahan lan Gusti. Abinawa, abinawa. Wiakti kalintang aéng ipun I Kalantaka. Samaliha sayan-sayan maprabawa anggan Palungguh Gusti. Ah, ayo kita akuéh muji-muji sira ulun. Inggih pidaging nawegang titiang Gusti Patih. Titiang nénten purun nyumbungang anggan Palungguh Gusti. Titiang wantah nyumbungang kawiaktian Palungguh Gusti. Kamu? Inggih titiang. Yan pinda-pinda ing ulun alungguh maring tengah segara katon kadi Sang Hyang Sri ulun. Inggih mamitang lugra titiang Gusti. Yén rerehang titiang Palungguh Gusti malinggih rika ring tengahing segara. Tan bina kadi Sang Hyang Baruna kawéntenan Palungguh Gusti. Bah, ayo kita juga akuéh muji-muji sira ulun. Inggih titiang nénten nyumbungang Palungguh Gusti, titiang nguningang kasayawaktian kawéntenan Palungguh Gusti. Mangadep, nganika magrua. Kawingking, kawingking ngetut lampah sira ulun. Nggih, titiang. Inggih, pamargan, monggo, Gusti. Durus, durus, mamarga. Dut. Lén, lén, iring gumine, Dut. Rikala dane Gusti Patih, dah, Dut. Né untung ujan né jure, Dut. Sing ana makabar pakai, Dut, menék. Saja, Dut. Kami kaping cedak, Dut. Dut, nyiriang dane Gusti Patih kalintang wikan, kalintang wicaksana, Dut. ring ulun. Apa menawa Agung Swaraja Karyata? Warahaken, warahaken maring ulun. Inggih, nawegang, nawegang titiang Gusti Patih. Wiakti gegancangan samalih gegeconan puniki sapanangkilan titiang. Antukan titiang iwau ring puri mundut mungguing rutuh pawecanan Ida Anaké Agung mangda katur ring Palungguh Gusti. Tangkil ring Palungguh Gusti. Ah, menapa apa menawa luir pangartikan sira Déwa Prabu? Warahaken maring ulun. Inggih pidaging nawegang titiang Gusti Patih. Mungguing runtuh pawecanan Ida Anaké Agung sané pundut titiang iwau ring puri. Mangda katur ring ajeng Palungguh Gusti, mangda Palungguh Gusti prasida pedak tangkil ka puri dinané sané mangkin. Ah, yan tuning samangkana. Mangké latih kita pada agake tumuju ka maring kening kanya puri. Durus, durus sampun Palungguh Gusti mamarga. Pak, Bu. Inggih, iya. Bu, kita tut lampah sira dulu. Inggih, durus, durus sampun Palungguh Gusti mamarga. Inggih, titiang. Antian iki wus prapti mariwantening ampir-ampiran kanyuk. Wiakti gelis sapamargan Palungguh Gusti sané mangkin saget sampun rauh iriki ring Puri. Pikayunan Palungguh Gusti sané mangkin sapunapi? Aku. Inggih titiang. Upedek lawan sira Déwa Prabu, warahaken sira ring kriyamane, anganteaken mariwantening balé paseban. Pikayunan Palungguh Gusti mangdané titiang pedek tangkil ring Ida Anaké Agung, nguningang ring Ida Anaké Agung. Palungguh Gusti sampun. Pun puniki prasida pedek tangkil iriki ring balé paseban, balé paseban agung. Yogya. Hut. Iring, iring. Dané masandekan, Tut. Beli lakar ring Ida Anaké Agung nyén, Tut. Beli majalan ring Ida Anaké Agung. Jangan dané Gusti Patih dini. Jalan, jalan, Tut. Inggih, pidaging nawegang, nawegang titiang Ratu Déwa. Puniki mungguing kawéntenan tabeng wijang Palungguh Ratu sampun puniki prasida pedek tangkil. Yan kabilih kangkat durus, durus sampun Palungguh Ratu maungu. pecah mungguing rutuh kawecanan. Ledang, ledang pikayunan Ida Anaké Agung. Rikala ngedong nyaksiang puniki kawéntenan tabeng wijang Idané sampun puniki prasida pedek tangkil. Uduh, Paman. Né jani Paman suba nyam prasida pedek tangkil. Samalih ula makelo pesan, gelah nyaratang nyantos sapanangkilan anaké buka, Paman. Uduh, Paman. Né jani Paman suba nyam prasida pedek tangkil. Né jani mai-mai dini di samping gelahé Paman ngalih tongos. Nah, Paman, réning uli makelo nyan Paman tusing taén pedek tangkil, men-men kénkén nyan saget ada pakibeh gumin gelahé ditu di jaba nyan, Paman. Ih, madri cai. Ih, madri cai. Apa-apa mirib kedé gegaén cainé ditu di Karang Kepatihan, Madri. Mirib cai tusing nawang apa geginan anaké dadi patih nyan to, Madri. Aduh, ring, ring. Ih, madri cai. Yén mirib cai tusing nawang apa ané madan patih. Patih mateges patuh, patuh ento pang saja sida nganutin pikayunan Ida Anaké Agung nyan to, Madri. Yén saja cai mirib suba mek dadi pepatih dini di Gumerang, ya. Orahang-orahang né jani tekén gelah. Ih, ih, madri cai. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu. Apa marmitan yan ingsun? Lawas natan pedek lawan sira Déwa Prabu. Inggih napi-napi sami mawinan titiang sué nénten polih tangkil mriki ka puri. Apan ingsun wus lumaku mariwantening panepi siring Erliana Negara. Inggih riantukan titiang polih mriku maseselah ka panepi siring. Apan hana dasa werda karengga olih ingsun. Inggih wénten orti sané pirengang titiang rika ring panepi siring. Dasa werda iku narolian ni bana ni Diah Ranamali dutan sira ni Banawati. Orta sané pirengang titiang rika ring panepi siring. Punika I Banawati, okan anak I Walu Nateng. Samangkana, samangkana, dasa werda karengga. Inggih asapunika, asapunika, orti sané pireng titiang rika ring panepi siring. Da cai ngomong kéto, da cai lebihan munyi nyan, Mantri. Apa dujaga ngawé kandang kongkét? Ih, Mantri cai. Mirib cai tusing nawang. Ulian munyin cainé ngaé kuping anak lén madingehang sakit nyan to, Mantri. Wah, wani kita nyebut. Gila, di tiara tu mengani. Wah, roh darah kena. Né jani cai bani ngorang calon matuan wakéné Ni Diah Ratna Manik, Ni Diah Bandawati. Mantri, kowe. Ih, Mantri cai. Mabener, mabener, kaya-kaya satu. Madaging. Yan tan mabener aturan ingsun, ingsun wani angluka, anglukar. Nénten patut kadi atur titiang. Titiang purun busanan titiang kaaturan ka puri malih. Muang wani katibénin danda, Pak. Samaliha purun titiang kena pidanda. Dan aduh, purun, Ratu titiang purun, titiang Ratu. Waduh. Mantri. Uduh, Paman, Paman, Patih, Mantri, nyanan apa buka Paman? Uduh, Paman, Paman, Patih, Mantri. Yén saja nyan buka atur anaké buka Paman. Mangké apa di kéné ulah gila, titiang tadi. Mangké lah teman-teman dan. Duh, mari wantah lanjut. Nah, Paman, Paman, Patih Mantri. Réhning Paman nyan ané ngaturang ortiané buka kéné. Né jani Paman nyan mabadil, adegang lah utusan majalan nyan Paman kema ka Tanjung Pura nyan anaké buka Paman. Né jani gelabung nyan panegara Erlangga. Adep ngajak panegara Tanjung Pura. Réhning panegarané ditu di Tanjung Pura. Wah, mapratu darma lecik, darma wecik. Samaliha panjak-panjak idané, wah, nglarang ané madan darma wecik, Paman. Uduh, Paman, Paman Patih Mantri, nyan anaké buka Paman. Nah, Paman, Paman Patih Mantri, né jani majalan nyan kema ka Tanjung Pura, nolakang indik lamar gelah nyan to, Paman. Nah, Paman, Paman Patih Mantri. Disubané nyan Paman teked ditu di Tanjung Pura, orahang nyan ditu kén praratuné di Tanjung Pura, orahang gelabung lakar nyuang Ni Diah Ratna Mangali. Wong adegang Rah Prameswari. Nah. Nah, Paman, Paman Patih Mantri. Rikalaning Paman majalan kema ka Tanjung Pura, nyan Paman tuna sayaga réhning panegarané ditu di Tanjung Pura. Wah, larang darma weci nyan to, Paman. Ai. Inggih titiang. Puput lampah sira kabéh. Umarisa bani wénten ing. Alolaken di karang. Nawegang, nawegang titiang Ratu Déwagung. Yéning sampun titiang mundut mungguing runtuh pawecanan Palungguh Ratu, titiang nénten pun kirang sayaga ngiring dané Gusti Patih nolakang indik panglamar Palungguh Ratu. Tiang watak sairinga. Inggih, titiang sampun sayaga. Napi-napi malih. Singgih sira Déwa Prabu, yan tuning samangkana luir pangandikan Déwa Prabu. Ingsun natan wani tulak. Nah, jaga nyumu juga mari wantening. Durus, durus sampun Palungguh Ratu majantosang ring purian. Yan tuning samangkana, énak sira Déwa Prabu alungguha maring Kanya Puri. Sira Déwa Prabu tapan angamit titiang Ratu Mali, matemahan Arda Nariswari. Wangné Ida Anaké Agung ngambil kawéntenan titiang Ratu Mali, Arda Nariswari. Yogya. Pikayunan Palungguh Gusti sané mangkin sapunapi? Aku. Inggih titiang. Mangkin tut lampah sira ulun. Inggih. Tumuju ka maring. Terus, terus sampun Palungguh Gusti. Titiang sampun sairingan. Terus, terus. Ayo kita tunaning pariatma. Inggih, titiang sampun sayaga. Terus, terus sampun Palungguh Gusti mamargi. Baik. Inggih titiang. Menawa kita natan pawruha. Titiang wiakti nénten uning riantukan Palungguh Gusti jangjang janggal samargan Palungguh Gusti. Napi, napi sané ngawinang? Menak rasa-rasa ulun menawa ana wong pawistri dateng. Anandak lampah siring ulun. Gusti Patih. Pikayunan Palungguh Gusti sané mangkin sapunapi? Abdi ning ulun sadinané mangkin. Tapuan jumujuga maring wani kadi puri. Nggih, nawegang, nawegang titiang Palungguh Gusti. Rauh-rauh iriki Palungguh Gusti sampun ngraosang ka Tanjung Pura, minabang titiang Palungguh sampun ajerih. Mangkin nas-nas garagan Palungguh Gusti, manggiang titiang praragan mrika ka Tanjung Pura. Pak, Bu, ayo, dah, sama kanu. Ini dia. Abdi ning ulun sadinan mamangkin. Jaga anangun angrinciaken nayu beka. Nawegang Palungguh Gusti. Sané benang Palungguh Gusti wangné meri. Pamarga irika ka Tanjung Pura. Riantukan pikayunan Palungguh Gusti sané mangkin jaga nangun naya wiwéka. Napi, napi daging wiwikan Palungguh Gusti? Ayo wiwikan ulun nata lian. Kita makarua agegebag mari wénten ing ampir-ampiran puri. Indik daging wiwikan Palungguh Gusti, mangdané titiang magegebag sareng adin titiangé iriki ring ampir-ampiran puri. Yogya. Inggih, titiang wantah sira. Kita agegebag. Ayo kita tunaning pariatna. Nggih, yéning sampun titiang pundut rutuh paucapan Palungguh Gusti, titiang nénten purun kirang sayaga, titiang wantah sairinga. Warahaken yan ana wong pawistri dateng, warahaken sira Déwa Prabu katibénin sungkan rahat. Nggih. Indik daging wiwikan Palungguh Gusti, yén pradé ada anak istri rauh, mangdané titiang sareng adin titiang nguningang mangda Ida Anaké Agung katibénin sungkan ageng, titiang wantah sairinga. Yogya, mangké sira Riktian Marli, ararian rumuhun. Inggih, durus, durus sampun Palungguh Gusti matur. Iya.